zahvaljujem svojoj majci da je imala hrabrosti mene kao 12. roditi u tom vremenu. Zato posebno želim probuditi u svoj djeci da znaju poštivati dostojanstvo majčinstva, ljubav prema majke. A na neki način mi u životu imamo 4 majke koje posebno želimo vrednovati. Prvo je majka koja nas je rodila. I to je prva majka. A onda druga majka jeste majka domovina u kojoj su se rodili i naučili majčinski jezik. A onda treća majka jeste majka crkva koja nas je krstila i pa smo djeca Božja postala. A onda četvrta majka je majka Božja. Kaže jedan pjesnik, majka je tako nešto lijepo da je i Bog htio imati majku. I ovih dana mi ćemo se radovati Božiću. Upravo po Mariji majci, ona je tog Boga rodila u štalici. A mi se radujemo Božiću jer u njemu prepoznajemo da nas Bog voli. Tamo gdje je ljubav, tamo je izvor prave radosti. Gdje nema ljubavi, onda ima radosti kad se čovjek napije. To nije ona prava radost. Prava radost je doživljaj prave ljubavi. A bez iskustva ljubavi teško možemo ljubiti. Zato ja rado zapjevam tu pjesmu, ne znam koliko će me grlo nositi, jer godine čine svoje, ali rado ću zajedno s vama u čast svih majki zapjevati tu pjesmu. Tebi, majko, mislile preko polja i planine, iz daleka primi pozdrav od jedinog svoga sina. Iz daleka primi pozdrav od jedinog svoga sina. U to živi ja sam sada, da je danas rastavila, naliču te i kad više, ja vidjeti moju mira. Naliču te i kad više, ja vidjeti majko mira. Zaboravi nikad neću tvoje oči mlade mile, jer oči se majko tvoje sluge otpravile, jer oči se majko tvoje sluge otpravile. Bravo!